Abim orada canıyla cebelleşirken duyduklarıma bak. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Obamda çirkef kol geziyor. Ucunda da kızım var. Anam. Anam. Yüce Rabbime ettiğim nasuh tövbesinden de İbnül Arabi'ye verdiğim sözden de bir an olsun ayrılmadım ana. Duyduğun ne varsa hepsinin arkasındayım. Yarın bildiğim ne varsa anlatacağım. Eğer tek bir yalanın çıkarsa ne kendi obamda ne de başka bir Türkmen obasında yaşatmam seni Selcan. Yüce Allah, senden başka sığınacak kimsem kalmadı. Yalvarırım Ertuğrul Bey'ime yol gösteresin. Yol gösteresin ki bizi bu melanetten çekip kurtarabilsin. Banu Çiçek'i görmek isterim. Tutekin Bey'imin emri vardır. İçeri kimseyi almayın dedi beyim. Dayımla yengemi zehirlediği söylenen bu kıza sormak istediğim sorular vardır. Beyim. Sana babalık etmiş adama neden yaptın bunu Banu Çiçek? Beyim, ben ne Korkut Bey'imin ne de Aytol'un hatunun canına kastettim. Ben masumum. Diyeceğim budur. Selcan Hatun bu işin neresinde? Bana her şeyi anlattı. Selcan Hatun'un bu işte dahli yoktur. Sözlerine sonuna dek inanırım. İlahi adalet mutlaka tecelli edecektir. Sen kurulacak mahkemeye mi güvenirsin Banu Çiçek? Asla. Beyim, ben önce Allah'a, sonra da sana güvenirim. Korkut Bey'imi zehirleyen Aytol'un hatundur. Suçu benim üstüme attı. Yahu bu kadın kendi kendini de mi zehirledi? O iblisten her şey beklenir. Beyim, bilirim ki önünde sonunda beni idam edecekler. Sadece benim değil, Korkut Bey'le Duru Hatun'un kanında yerde Koma Bey. Başka da diyecek bir şeyim yoktur.